Allah Bapa, pencipta langit dan bumi, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat, dan Roh Kudus, sumber sukacita dan pengharapan yang sejati. Ketiganya yang esa, kiranya senantiasa memberkati, menaungi, mempelai berdua, menjadi suami istri yang saling mengasihi, dan biarlah melalui campur tangan dan kasih dan berkat Tuhan, cinta kasih itu lestari. Through the window, I see you waiting. You were smiling, 'cause I'm coming. Your eyes are a story, an ocean of memories, pictures of faces and places, and all of the things that make us feel like we have it all. All of the times that make us realize we have it all. We have it all. Life is beautiful. Life is beautiful. Living and dying, laughing or crying. We have the whole world or have nothing. I know there are long nights, but we'll make it with every Happy wedding, Mas. Apa? Semoga jadi keluarga yang bahagia, sejahtera, rezekinya lancar terus. Semoga bisa saling mengasihi satu sama lain seumur hidup mereka. Semoga cepat dapat momongan ya Mbak Anggi, Mas Yuda. Yang banyak ya Mbak. Semoga anaknya lucu-lucu dan ganteng-ganteng sama kayak kita berdua, dan cantik-cantik sama kayak gini ya. Amin. Amin. Dadah. life is beautiful. Life is Saya berjanji dengan setia akan mengasihimu, baik dalam suka maupun duka, baik dalam sehat maupun waktu sakit. Di hadapan Tuhan dan jemaatnya, saya menerima Engkau sebagai suamiku. Saya akan mengasihi Engkau dengan setia, baik dalam suka maupun duka, baik dalam keadaan sehat maupun waktu sakit. a brand new life, a mother's prayer, shooting stars, ocean air, a lover's kiss, hard goodbyes, fireworks, Christmas lights. Selamat buat Mbak Anggit sama Mas Yuda yang sudah menempuh hidup baru. Semoga selalu bahagia dan berkat sama Tuhan. Amin. These are the times that make us real.